Manatuʻi kapau ʻokú ke saiʻia he meʻa ko eni ke sio ai ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u tokanga he polokalama ko eni ki he ʻaho ʻoku fetaulaki ai ʻa Sīsū mo e tēvolo. Koeʻuhi he ko e meʻa eni ʻoku tau fetaulaki tautolu mo ia he ʻaho kotoa pē. Anga fēfē ʻetau fekuki mo e tēvolo, te tau ako he ʻaho ʻoku fetaulaki ai ʻa Sīsū mo e tēvolo. Ko e talanoa eni ko e haʻu ʻa Sīsū fetaulaki mo Lisione. Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa lalahi ʻe fitu ko eni ʻoku ou toʻo mai mei ai. Ko e ʻuluaki, ʻoku fakafetaulaki maʻu mai pē tēvolo ia kia Sīsū ko hono fili. He ʻoku fehiʻa e tēvolo, ʻoku feinga maʻu pē tēvolo ke taʻofi tuʻu ki he meʻa kotoa pē ʻa Sīsū. Ko e ngāue kotoa pē ʻa Sīsū heʻetau moʻui, ʻoku ngāue e tēvolo ke taʻofi tuʻu. Talamai naʻe hifo atu ʻa Sīsū ki ʻuta, ki he kolo, fakafetaulaki mai kiate ia e tangata ko ē naʻe ʻiate ia e fanga tēvolo. Luke vahe 8 veesi 27. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu Kalētia vahe 5 veesi 17, he ʻoku holi tuʻu ʻa kakano, ʻa ia ko e tēvolo ia, ʻo fakafepaki ki he laumālie. Pea pehē mo laumālie kia kakano. ʻA ia ko e kakano pē ʻoku haʻu, ʻoku toe ʻalu atu mo Sīsū, ʻalu atu ia mo e fuʻu ivi ke fakafepaki ʻaki ʻa e meʻa ʻa e tēvolo. He ʻoku na fetaʻofiʻaki ʻa e ongo meʻa ko ia, koeʻuhi ka ʻi ai ha meʻa ʻoku mou loto ke fai pea ʻoua te mou fai ia. ʻA ia ko e ngaahi vaivaiʻanga eni ʻetau moʻui. Ka ko e meʻa heʻetau maʻu e Laumālie ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 8 veesi 13, tau lava ai ke ʻai ke mate leva ʻa e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano ʻi heʻetau moʻui. Ko hono ua, ʻoku tau sio ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻi ai e tui ʻa e tēvolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻilo lelei ʻe he tēvolo ia ʻa Sīsū. Sio naʻe haʻu ʻo ʻilo ko ē ʻa Sīsū, Luke vahe 8 veesi 28. Hinga atu ia ʻo lea leʻo lahi. Ko hai au Sīsū? Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua Taupotu. ʻOku ou kole kiate koe ke ʻoua naʻa ke fakamamahiʻi au. ʻA ia, ʻikai ngata pē ʻene ʻilo ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ne toe ʻilo ʻe ia ʻoku lahi ange mafai ia ʻo Sīsū ʻi hono mafai ʻe fakamamahiʻi ʻe Sīsū. ʻA ia ʻoku lahi ange ʻilo ʻe he tēvolo kia Sīsū heʻetau ʻilo ki ai. He ko e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau tokua ʻoku ngāue kehe pē tēvolo ia meia Sīsū. ʻOku ʻikai tokua ke lava ʻe Sīsū ke ʻai hano ivi ʻo ʻai ki he tēvolo. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻai ko e tēvolo. Ka sio ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo ia, ko e haʻu ʻa Sīsū ʻe haʻu ʻo fakamamahiʻi ia. Ka mou sio ko e meʻa ʻoku hoko ki he tēvolo, ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo, ʻoku ʻilo moʻoni ʻe he tēvolo ia ʻa Sīsū. ʻOku tui e tēvolo ia kia Sīsū. Pea ʻoku ne ʻilo e mafai ʻo Sīsū, pea ʻoku ne ʻilo ia ko Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e palopalema eni ko e tui tēvolo, pe ko e tui tatau mo e tui ʻa e tēvolo, ko e palopalema ʻoku fekuki mo kimautolu ko eni kau ō ako Tohi Tapu. Kuo ʻi ai e ako maʻu e ngaahi tui totonu he ʻatamai. ʻOku ʻikai lava ia ke ne hanga ʻo liliu e moʻui. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau sio he ʻaho ni palopalema ko eni fakasōtoma he ngaahi feituʻu ko e kau faifekau pē naʻe ō ako Tohi Tapu, nau tali fakasōtoma. He ʻoku nau ʻilo pē nautolu ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua honau ʻuto. ʻOku ʻikai ke ne lava ia ke liliu ʻenau moʻui, koeʻuhi ke nau tuʻu ʻo taukaveʻi ʻa e moʻoni ʻa Sīsū. Sio, meʻa ʻoku lea ki ai Sēmisi vahe 2 veesi 19. ʻOku ke tui taha pē ʻa e ʻOtua, ʻio mālō ia, ʻoku tui pehē mo e kau tēvolo, pea nau tetetete. ʻA ia ko e tui ko ē ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, ʻoku moʻoni ia, ko e meʻa moʻoni ia. Talamai tokua ʻe he Māmonga ia ko e tui ʻa e tēvolo, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e tui ʻa e tēvolo, ko e ʻuhinga ʻa Sēmisi, ʻoku moʻoni e tui ko ia, ʻoku tui pehē mo e tēvolo ia ki he moʻoni ko ia, ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo e moʻoni ko ia, ka ʻoku tetetete ia. Ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻene moʻui ʻaʻana ia. Hono tolu, ko e fekau ko ē ʻa Sīsū ʻoku mālohi ange ia ʻi he tēvolo. Talamai ʻe Luke vahe 8 veesi 29, naʻe kamata fekau ʻe Sīsū ki he kau faʻahikehe ke nau mahuʻi mei he tangata. ʻA ia ko e taimi ʻoku te ongoʻi ʻoku mālohi mai e tēvolo, lau e folofola. Fakamanatu e ngaahi palōmesi ko ē ʻa Sīsū ko ē ʻi he Tohi Tapu. Mou manatuʻi e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ko ē he toafa ki he tēvolo, hono ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo, Mātiu vahe 4, ka ka tali ʻe ia ʻo pehē, kuo tohi. Pea naʻe hanga leva ʻo ʻange foʻi folofola mei he Tohi Tapu, kuo tohi. ʻA ia ko e meʻa pē te ne hanga ʻo kapusi e tēvolo mei heʻetau moʻui, ko ʻete nofo ʻo lau e Tohi Tapu. Te ongoʻi pē ʻoku mālohi mai e ngāue ʻa e fili, sio ki he ngaahi fekau ʻa Sīsū, sio ki he ngaahi palōmesi ʻa Sīsū, he ko e meʻa ko ē kuo tohi, mafai ia ke kapusi ʻa e tēvolo. Ko hono fā, haʻu maʻu pē tēvolo ia mo ʻene fuʻu kongakau. Sio ki he Luke vahe 8 veesi 30, pea fehuʻi ʻe Sīsū kiate ia, ko hai ho hingoa? Pea ne tali, ko Kongakau au. He naʻe tokolahi ʻa e tēvolo kuo hū kiate ia. Kāinga, taimi kotoa pē ʻoku haʻu e tēvolo ke ʻahiʻahiʻi mai kitautolu, haʻu maʻu pē tēvolo ʻahiʻahiʻi mai ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. So, fakatātā ki he meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻe Siutasi. Kapau te ke sio ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Siutasi. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Siutasi ia, ko ʻene toʻo pē sēniti mei heʻenau kapa paʻanga. Sio ko e kaihaʻa. Sio, ʻalu pē mei he kaihaʻa, mānumanu leva, leva ʻene fakatau ʻe ia ʻa e Mīsaia, ʻaki e konga siliva ʻe 30. Sio, ʻalu mei he kiʻi kaihaʻa, ʻe mānumanu, ke ne fakatau ʻo liku ke tāmate. Sio, kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ʻoku fakaʻali mai ʻe he tēvolo ka ʻoku haʻu maʻu pē mei he fuʻu konga kau. Pea te u fakahā ki he meʻa naʻe fai ʻe Tēvita. Ko ʻene sio pē mānumanu ki he mali ʻo e uaifi hono kaungāʻapi. Feʻauaki, ʻalu ai ki he loi, ʻalu ai ki he tāmate. Haʻu maʻu pē tēvolo ia mei he fuʻu konga kau. Ko e meʻa mahuʻinga ke hanga ʻo tali tekeʻi maʻu pē ʻa e tēvolo. Pea ko e meʻa fakahinohino ʻoku fai ko ē ʻe Paula ko ē ʻi ʻEfesō vahe 6 veesi 11 ki he 13. Ke ʻai kiate kimoutolu e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tuʻu he ngaahi tuʻutuʻuni kākā ʻa e tēvolo. He talaʻehai ko ʻetau milimili sino ni, ko e fai mo ha toto mo kakano, kae kehe, ko e fai mo e faʻahinga pule, faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi konga kau laumālie ʻa e kovi ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko ia, mou toʻo e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke tali tuʻu ʻi he ʻaho ʻe fai mai ʻa e kovi. Pea kuo lava kotoa pē kae tuʻu pē. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau tuʻu, mahafu kotoa. Pā ko e tui, noʻo ko e fai moʻoni, kofu ko e māʻoniʻoni, tatatau ko e fakamoʻui, topuvaʻe ko e ʻosi mateuteu mei he kosipeli fakamoʻui mo e heletā ko e folofola. Pau ke ʻai kotoa e ngaahi meʻa ko eni he ko e fuʻu konga kau ia ʻoku tau fekuki mo ia. ʻOku ʻikai ko e tēvolo pē ia taha ʻoku haʻu. Ko e meʻa ko ē ke fakafepakiʻi kitautolu, meʻa mahuʻinga hono tali tekeʻi. Mahuʻinga ai ke maau ʻetau mahafu kotoa ʻa e ʻOtua ke tau tuʻu fakafepakiʻi ʻaki e tēvolo. Ko hono nima, ko Sīsū ʻoku ne tukuange e tēvolo. Ko Sīsū ʻoku ʻaʻana e mafai ke ne hanga ʻo fakaʻatā e tēvolo ke ne fai ha maumau. Manatuʻi naʻa nau kole ki ai ke ʻoua ʻai ke nau ʻalu ki he luo, he ko e meʻa ʻe fai ʻe Sīsū ko ē ʻene toe hāʻele tuʻo ō mai te ne hanga ʻo fekau e tēvolo ke ʻalu ki he luo ko ē ʻo e ano afi. Ka naʻa nau kole ke ʻalu mo ke tukuange ke ʻalu ki he fanga puaka, pea ʻoku tala mai, pea naʻa ne tukuange kinautolu ke nau ʻalu ki ai, pea ʻoho e fanga manu ʻo nau ō melemo. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi ʻEfesō vahe 6 veesi 18. So, hono ʻuhinga ni koeʻuhi ko Sīsū ʻoku ʻaʻana e mafai ki he tēvolo, mahuʻinga ke tau kole kia Sīsū ke ne ʻomai muʻa ha ivi ke fakahaofi ʻaki kitautolu mei he tēvolo. ʻA ia ko e he lotu ʻa e ʻEiki, fakahaofi kimautolu mei he fili. ʻOsi ko ē hono ʻai ko ē mahafu kotoa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e meʻatau kotoa pē, talamai ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 6 veesi 18, pea faingamālie kotoa pē, mou fai hoʻomou lotu he Laumālie ʻaki e faʻahinga hū kehekehe mo e kole, mou lama ke maʻu ʻa e meʻa ko ia ʻi he fuʻu fakautumauku ʻo e hūfia ʻo e kāingalotu kotoa. Mahuʻinga ʻetau hanga ʻo hūfia ko hotau ngaahi kāingalotu kotoa pē koeʻuhi ko e fuʻu konga kau ia ko eni ʻoku haʻu mo e tēvolo, ko Sīsū pē te ne lava. Ko Sīsū pē te ne lava ke fakahaofi kitautolu mei he fili ko eni. Ko hono ono, haʻu kia Sīsū ke ke mamata ai ki he mafai ʻo e fakamoʻui ʻa Sīsū ʻo e tēvolo. ʻA ia, ʻuhinga haʻu kia Sīsū, haʻu ki he folofola ʻo faite, ʻo ke fanongo, ʻo ke fakavaivaiʻi ho laumālie ki ai. Sio ki he meʻa naʻe hoko ki he tangata. Naʻa nau ʻalu atu ko ē e kakai ko ē ke sio ko ē ki he tangata, nau ʻilo e tangata, ʻa ia naʻe ʻalu mai e tēvolo, ʻoku ne tangutu he vaʻe ʻo Sīsū, kuo kofu pea kuo poto. Sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito. Ko e nofoʻanga ko ē vaʻe ʻo Sīsū, talamai kiate kitautolu ʻe Luke vahe 10 veesi 39, ko e feituʻu ē naʻe tangutu ai ʻa Mele. Fefine ko ia naʻa ne faite atu he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fanongo ki heʻene fakamatala. So, ko e ʻuhinga meʻa ko ē ke tau fakavaivai ai kitautolu ki he folofola ʻa e ʻEiki, ki he Tohi Tapu. Koeʻuhi ʻoku kei uluisino e fuʻu fanga tēvolo ʻiate kitautolu. Fiemaʻu ke kapusi. Koeʻuhi ka tau lava tangutu he vaʻe ʻo Sīsū, hangē ko Mele, fakaongo ki he ngaahi folofola kotoa pē kuo ne teu ke tau moʻui. Pea ko hono fitu leva, ko e fakamoʻoni ko ē fakamoʻui ʻo Sīsū, ko ʻete ʻalu ʻo ongoongoa atu e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū ʻete moʻui. Mou ʻilo, kāinga, ko e ʻuhinga pē ko ē ke mou lava ai ʻo malangaʻi lelei, pe te ke lava faʻu hoʻo malanga. Kapau te ke lava faʻu hoʻo malanga, ʻalu ʻo fakafoki ho lakanga malanga ki he faifekau. Ko e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku totonu ke fakafoki. Kapau ʻoku ke lava faʻu, pea kapau ko e fefine malanga koe, fakafoki ʻe koe e lakanga malanga, he talamai ʻe Paula ʻuluaki Tīmote vahe 2, veesi 11 ki he 15, ʻoku ʻikai totonu ke malanga pe faifekau ha kakai fefine. ʻAlu ʻo fakafoki ho lakanga kapau ko ia. Ka mou ʻilo e malanga kau tangata, ko e meʻa ia ʻa e kakai kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Sio ki he lau ʻa Paula, talamai ʻe Paula ko ʻemau akonaki naʻe ʻikai tupunga mei haʻamau hē, ʻumaʻā haʻamau tokanga taʻetaau, muʻa hake hano fai fakahekeheke. Ka ko e anga naʻa mau anga ʻaki hono sivi ʻe he ʻOtua pea lelei ai kiate ia ke tuku kiate kimautolu ʻa e kosipeli, ko ia ai naʻa mau lea, ʻa eni ʻoku ʻikai te mau fai ko e mālieʻia ʻa e kakai ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne sivi homau loto. ʻIo, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke mou ʻilo, ko e meʻa ʻoku tau lea ai, ko ʻetau fai ʻetau malanga, ko e kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo siviʻi hotau loto ʻo ʻilo kuo fai hotau fakamoʻui, kuo fai hono fakamaʻa ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e ʻuhinga ʻoku tau lea ai. Mou sio, ko e meʻa pē te tau lavaʻi ʻaki e tēvolo, tau kole ki he ʻEiki ke ne ʻomai muʻa ha ivi ke tau lava ʻo lea ʻaki e folofola ʻa e ʻEiki ki he kakai kotoa pē, ke fakamoʻui mo kinautolu. ʻEiki, tokoni mai, kapusi e tēvolo, fakahaofi kimautolu mei he kovi, he ko koe pē ʻEiki Sīsū ʻoku lava, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.